Państwa serdecznie. Dzisiaj gościmy w Krakowie z kampanią Bezpieczny Maluch. W ramach kampanii Bezpieczny Maluch m.in. organizowane są bezpłatne warsztaty dla kobiet w ciąży, na których poruszana jest tematyka bezpieczeństwa i zdrowego rozwoju dziecka. Serdecznie zapraszamy Państwa do udziału w tych warsztatach. Można zdobyć bardzo praktyczną, pożyteczną wiedzę i fajnie spędzić czas.